Helgi Hjörvar, háttvirtur 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, tekur til máls og beinir fyrirspurn sinni til hæstvirts forsætisráðherra. Já, virðulegur forseti, fyrst örstutt Landsbankabréfið. Ég er sammála hæstvirtum forsætisráðherra að það er furðulegt að vaxtakjör séu verri í endursömdum gjörum. Ég er sammála hæstvirtum forsætisráðherra það að það sé fráleitt að veita stóra undanþágu í gjaldeyrishöftum án þess að lausn á höftunum öllum sé undir. Það er ekki hægt að hleypa sumum út og öðrum ekki. En ég hvet hæstvirtan forsætisráðherra til að beita sér fyrir þeirri samstöðu sem hér verður að vera í þinginu þessi mál, því hér verðum við Íslendingar að standa saman sem einn maður. En að efni fyrirspurnarinnar, ég vil spyrja hæstvirtan forsætisráðherra um upplýsingar um leynireikninga og aflandsfélög í eigu Íslendinga sem að skattrannsóknarstjóra hafa boðist. Við Íslendingar eigum að kaupa þessar upplýsingar um spillingu, um skattsvik og um allskyns misferli sem farið hefur fram á aflandseyjum eins og þjóðverjar gera. Þjóðverjar eru kunnir að því að hafa aga í fjármálum, reglufestu og vera vandir að virðingu sinni. Ef að þetta eru upplýsingar sem að þýsk yfirvöld telja lögmætt og réttmætt að kaupa og nota til þess að koma lögum yfir menn sem hafa reynt að komast hjá lögum, þá eigum við að gera það. Leiðtogar lýðræðisríkja allan heim hafa í æríkari mæli á síðustu árum verið að beita sér gegn þeirri fjármálalegu spillingu sem hefur fengið að þrífast á aflandseyjum heim allan. Forsetar og forsætisráðherrar hafa haldið sérstaka fundi til þess að ræða það hvernig þeir geti saminast í að berjast gegn þeirri óværu sem sú löglausa starfsemi ofta á tíðum er. Og ég vil þess vegna spyrja hæstvirtan forsætisráðherra hvort að hann og hans ríkisstjórn mun ekki beita sér fyrir því að skattrannsóknarstjóri fái bæði þær heimildir og þá fjármuni sem hann þarf til þess að kaupa þessar upplýsingar, ekki síst vegna þess að þarna að finna upplýsingar sem varða miklu það hræðilega efnahagshrun sem að hér varð á Íslandi og eru hluti af því að upplýsa það og gera þau mál upp. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, hæstvirtur forsætisráðherra, tekur til máls. Virðulegur forseti, fyrsta lagi nú ánægilegt að heyra afstöðu sem háttvirtur þingmaður lýsir til haftamál og hvernig ber að nálgast úrlausn þeirra. Það reyndar kveður við svolítið nýjan tón, finnst mér, en mér finnst það mjög jákvætt og tek jafnframt undir að það sé ákaflega mikilvægt að menn vinni saman að þessu. Hvað hins vegar varðar fyrirspurnum upplýsingar skatta undanskot og að slíkar upplýsingar standi skattrannsóknarstjóra til boða veit ég ekki annað en ég sá í einhverju frétt og skildi það þannig á skattrannsóknarstjóra þetta snerist ekki skort á heimildum eða fjármagni heldur frekar hversu mikið svirði þessar upplýsingar væru, hvort það væru raunverulega gaglegar og hvort það væri hægt fyrir skattrannsóknarstjóra að kaupa upplýsingar sem að eru fengnar með óljósum hætti og óljóst hvort að þær eru raunverulegar og gaglegar. Ég treysti því að skattrannsóknarstjóri geti metið þetta og muni eins og hér eftir sem hingað til leita allra leiða til að koma upp skattsvik. Að sjálfsögðu þarf skattrannsóknarstjóri að hafa ýmsar leiðir til þess enda skattsvik og skattundarskot mjög dýr fyrir samfélagið. Þannig að ég ítreka bara það að ég treysti skattrannsóknarstjóra til þess að leysa úr þessu eins og öðru. Helgi Hjörvar, háttvirtur 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, tekur til máls á ný. Virðulegur forseti, ég fagna yfirlýsingu hæstvirts forsætisráðherra. Forsætisráðherra hefur lýst í yfir skýrt og aðdráttarlaust að skattrannsóknarstjóra skorti eftir hans bestu vitund hvorki heimildir né fjármuni í þessum efnum. Heldur sé það einfaldlega undir mati hans hvort að þessar upplýsingar geti nýst við það að uppræta skattsvik og að það sé mikilvægt að skattrannsóknarstjóri leiti margra leiða til þess að uppræta skattsvik. Þetta er mikilvæg yfirlýsing frá hæstvirtum forsætisráðherra og skýr skilaboð til eftirlitsstofnana í landinu að það er lögð áhersla á það að leita allra leiða til þess að tryggja það að lögum og reglum sé fylgt. Þjóðverjar hafa eins og ég segi keypt upplýsingar leynireikninga í fjölmörgum löndum
Það hafa líka aðrar þjóðir gert. Það er verið að birta opinberlega í alþjóðlegum fjölmiðlum ýmsar upplýsingar um slíka hluti og ég held að það séu fáar þjóðir sem að hafa jafnmikla þörf og við Íslendingar fyrir það að þessar upplýsingar séu lagðar á borðið og ég skil, virðulegur forseti, ekki við hvað hæstvirtur fjármálaráðherra er hræddur. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, hæstvirtur forsætisráðherra, tekur til máls. Virðulegur forseti, ég vil bara ítreka það sem ég sagði áðan. Það ég svo sem þekki ekki eðli þessara upplýsinga eða hvað menn leggja til grundvallar þegar að lagt er mat á það hvort að eigi að gera samninga kaup á upplýsingum, en ég myndi halda að það hlyti að vera grundvallaratriði hversu áreiðanlegir þeir aðilar sem að þarfum að ræða eru og þær upplýsingar sem þarfum að ræða. En jafnframt ítreka ég að skattrannsóknarstjóra er eflaust treystandi til að leggja mat á þetta og ég veit ekki annað en að hann sé fullri aðstöð til þess.